Tshuav plab me es, plab mos lwj, plab nyuag no, tam no na. Tom tas caum no, nws yuav mus tua nram lauj kaum xwb na. Tuaj nram zos xwb los. Vaj Tsheej na, xeem Lis os. No peb tuaj uas yog tua nas rau ntawm no kev M25 uas muaj li Paj Thaj Tsuj Kuam los, Hlob Vam Neeb los, yawm txiv Pov los, yawm yij rau uas Nchaiv Vaj, Nom Yias, rau Yij Kub, rau uas no cov npaim ntau tuaj peb tug thiab cov niam tij thiab nyab thiab peb sawv daws tuaj qhov no peb muaj li 10 tawm leej. Peb uas no tuaj ua si qhov no yog ib qho kev lom zem ib xyoo muaj ib zaug xwb. Peb tuaj qhov no los yeej xav kom cov kwv cov tij cov niam cov txiv cov neej cov tsa